Jogu CPLP 2025 sai oportunidade di'ak hodi promove setór turizmu ba mundu. Asuntu ne'e hato'o husi Deputadu Oscar Lima iha Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e, liga ho Jogu Desportivus da CPLP ne'ebé sei realiza iha Timor-Leste, husi loron 19 to'o loron 26 fulan Jullu tinan ne'e. Emprezáriu timoroan ne'e dehan, liuhusi eventu ida-ne'e bele atrai vizitante barak mai Timor-Leste, hodi vizita fatin turizmu barak ne'ebé iha Timor, tanba ne'e presiza iha atendimentu ne'ebé di'ak ba sira. Mai barak, i de serteza ke sira-nia matan sei monu ba buat ruma ne'ebé mak ita iha ne'e, osan osan ne'e mak, ida-ne'e mak importante para atu monu osan atu monu ba ita-nia. Porque ita mós tenke gasta osan barak para atu bele akomoda ema sira ne'ebé mai ne'e. Governu rasik tenke preparativus ne'ebé ke di'ak, tenke buka oinsá welcome ida di'ak para ema hotu-hotu bele kontente i ema mós konfortavel para bele hela iha nia rain. I ita mós tenke fó hamnasa para atu simu ema, labele ida be oin suar hirus ema de'it maka atu fa'an sasán ho oin suar ho buat sira-ne'e. Ita mak lakon, mas ha'u espera katak ita agora ema hotu-hotu hatene, ema hotu-hotu mós agora aprende sai businessman, no? I sira sei atende ho di'ak, ho ospitalidade para ita hanesan ne'e bele dada ita-nia ema sira ne'ebé mak mai husi liur, bele hodi husik hela osan ne'e. Mas benefísiu sempre iha, prinsipalmente ba hotéis, ba restaurantes, ba buat sira-ne'e hotu, de serteza ke benefísiu sempre iha. Hanesan mak atu bele lori sira ba fatin-fatin sira-ne'e, ba hanesan Kom, ba fatin sira ne'ebé ke dook, ba foho Ramelau, ba foho-foho sira ne'ebé mak ita iha, i ba fatin sira ne'ebé mak iha ita-nia imajen ne'ebé mak kona-ba igreja nian, fatin sira-ne'e mak ne'e importante para ita bele dada ema. Sira sei bá pasiar iha ne'ebá, sira bele hamonu tuir osan. Importante. Enkuantu Deputadu Gabriel Soares sente orgullu ho realizasaun eventu internasionál ne'e, tanba aleinde sei lori benefísiu di'ak ba Timor-Leste, bele mós promove setór turizmu Timor nian ba mundu, inklui bele kria di'ak liután amizade entre Timor-Leste ho nasaun membru CPLP sira. Benefísiu ka lae, iha benefísiu, tanba ita hatene dehan katak kuandu jogu ida tama ona nivel internasionál, ne'e. Kuandu nia mai iha ita-nia rain Timor-Leste ida, hanesan ne'e ita sente orgullu. Ita sente orgullu. Duké tinan-tinan ita de'it mak sai, maibé pelumenus eventu ruma, nasaun sira seluk mós tenke mai para hanesan buat ida karik, mai koñese ita-nia Timor-Leste, koñese ita-nia ambiente, i aumenta liután ita-nia amizade. Nia benefísiu ne'e mak ne'e, aumenta liután ita koñese malu, afinál CPLP nia membru sira mak ida-ne'e. Duké ita alin sira hatene, duké tinan-tinan ita mak sai, ita mak sai, mak sai. Mas ita orgullu ho governu, i liuliu Exelénsia Primeiru-Ministru, i governu da sia, ita haree dehan katak atu dehan lori benefísiu, lori benefísiu mai. Duké tinan-tinan ita mak sai ba estranjeiru, ba joga iha ne'ebá. Agora daudaun ne'e CPLP, país membru da CPLP, ne'ebé hola parte sira mai Timor-Leste. Mai haree ona ita-nia Dili ne'e oinsá, balu hakarak pasiar ba Ramelau karik, ba Jaco karik, ba Tasi Feto karik, ba Tasi Mane. Ita orgullu, loos ka lae? Ui, ita hanesan Timor ne'e, ui, señór, ita-nia maun-alin sira husi nasaun CPLP sira mai joga, be agora sira agora kala bá pasiar iha ne'ebá. Ne'e hanesan orgullu boot ida ba ita. Ne'ebé ba ha'u-nia an, ha'u dehan katak benefísiu ne'e tanba ema mai barak, membru CPLP mai barak, lori koñese ita-nia, lori hatene di'ak liután ita-nia Timor-Leste. Entretantu, Jogu Desportivu CPLP maka kompetisaun multidesportu ida ne'ebé dirije ba atleta ho idade 16 mai kraik, ho objetivu atu promove kooperasaun ho solidariedade entre nasaun luzófonu ho modalidade futeból, voleiból, basketeból, taekwondo, inklui karate. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.